Tenang. Semua pasukan gajah sudah hilang. Berkat bantuan dari burung-burung peliharaan Sentong. Iya bener. Emang hebat lo, Tong, lu bawa hoki lo. Bener. Ini gara-gara siulan dia. Burung-burung pada datang nolongin kita. Emang itu tuh si Memet tuh bawa bencana, bawa masalah aja lo. Oh, apa? Makan apa lagi? Perasaan tadi gue lihat kagak ada orang. Kok tuh sepedanya lolong sendiri? Ah, dasar. Kudu umumin nih warga. Kalau ntar ada muludan. Bismillahirrahmanirrahim. Cek, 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 cok, cek. Ngapa sih lu ah? Cek, cek, cek. Muka lu kayak cecek. Ah, nih dengerin. Suara gue lebih merdu dari you punya suara. Kagak bisa. Di mana-mana itu yang ngumumin marbot, bukannya marmut. Aduh, enak aja lu. Muka lu kayak curut. Sungguh terlalu. Yang ada juga gue yang tampangnya cakepan. Tampang lu udah ketahuan jelek, apalagi suaranya. Nih, lu asal tahu aja, gue latihan olah vokal. Enak aja lu, olah vokal. Nampak kayu. Kagak bisa. Suara gue lebih merdu. Suara lu kayak kodok. Kagak bisa. Gua enak aja kalau bisa. Kagak bisa. Jangan begitu loh, jangan begitu sekarang. Jangan maju-maju loh. Lu pada ngapain sih tua bangka masih pada ribut-ribut aja? Pada ngapain, ha? Ini bang, saya mau ngumumin. Ngumumin apaan? Muludan, acara muludan. Ngumumin mulutan ribut-ribut, ntar jadi mulut lagi lo. Udah biar gua ngumumin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, ditunggu kedatangannya untuk acara Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ki, muludan siapa yang ceramah, Ki? Muludan bibir lu doer, maulidan. Siapa lagi kalau bukan Ustaz Somad? Gue sih nggak Ustaz Somad ke siapa, kayak yang penting makanannya. Sama sama bibir lu, bawanya garsan mulu. Ki, gua malu apa bedanya? Nah, gua mah dikit cuma sering. Ya udah deh, musola ayo. Goyang kan, bibir lu juga tuh, bergetar. Masa kayak zaman Nabi lain aja sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya ya. Alhamdulillah pada hari ini kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperingati ya Maulid Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, yang tentunya kita merayakan atau memperingati ini di masjid kita. Iya, Ustaz ceramahnya lama banget. Ya kagak tahu apa gue udah lapar. Ih, lu tahu lu gegarsan aja. Semuanya. Ustaz Somad belum ngomong apa-apa. Garot nih. Tak lu nih makanan lu. Dengerin yang baik kenapa sih? Tahu ya nggak aja lo ya, orang lagi ceramah dia ngomong sendiri. Bos, kok kita kagak ke musola sih? Kita kan lagi memperingati Maulid Nabi. Ti, udah deh lu ikutin gue aja. Nih, dengar ya. Kita itu datangnya jangan buru-buru. Gue males ngedengerin Pak Ustadz ceramah. Mending ntar kita datangnya pas lagi makan-makan. Ntar misalkan ditanya sama Pak Ustadz, bilang aja kita kena macet. Bos, apanya yang macet? Orang pakai sepeda masa macet? Kayaknya yang macet. Pada saat Nabi kita lahir ya, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahir, itu yang namanya Ka'bah diserang oleh tentara bergajah. Apa tuh? Datang, balas dendam sama lo. Urusin tuh, ya. Nah, kita lanjutin lagi ya. Nah, kebayang nggak pada waktu itu ya, yang namanya Ka'bah dikepung kiri kanan. Bagaimana sih? Bang, udah bang kita damai aja bang. Noh, liatin noh, pasukan gajah noh. Aduh. Bang, mending abang cariin selamat deh. Maksudnya cari selamat. Kabur, kabur, kabur. Ah, alasan aja lo. Gajah. Ayatnya apa coba Jamil? Masih ingat nggak? Surat Al-Fil. Ya, surat Al-Fil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Nah, pintar betul. Ya, ustadznya siapa dulu dong? Kok jadi kayak zaman Nabi sih? Hah? Masya Allah. Kita lihat yuk. Hah? Tenang. Semua pasukan gajah sudah hilang. Berkat bantuan dari burung-burung prianian sentong. Iya bener. Emang hebat lo, tong lo bawa hoki lo. Bener. Ini gara-gara siulan dia. Burung-burung pada datang nolongin kita. Emang itu tuh si Memet tuh bawa bencana, bawa masalah aja lo. Oh, apa? Nabi Muhammad itu diturunkan ke bumi salah satunya membawa ajaran tentang kasih sayang. Nah, jadi kita nih satu sama lain harus saling sayang menyayangi. Nggak boleh dendam-dendeman, nyakitin orang, terus gontok-gontokan, apalagi pakai bunuh-bunuhan. Nggak boleh. Paham? Paham. Pak Ustadz, Siti juga sayang sama Entong. Ngomong apa sayang sama Entong. Ah, Siti. Lu tahu aja gue ngomong gitu. Salah. Masuk. Duduk. Kayak gue pernah lihat nih. Ini siapa nama lo? Nama saya Doni, Pak. Oh, Doni. Nah, yang satunya siapa? Saya Dona. Oh, Dona. Doni Dona. Nah, maksudnya kemarin mau ada apa tuh? Ini, Pak Ustadz. Kita berdua mau minta maaf. Karena kita berdua udah hilaf. Ya, bagus nih anak nih. Dia mengakui kesalahannya. Nah, terus dia minta maaf. Nah, jangan kayak si Memet. Udah salah nggak ngaku salah. Boro-boro dia minta maaf segala. Iya nggak? Nah, tapi lu nggak bawa gajah lagi kan? Enggak lah, Pak Ustadz. Kita kemari cuma mau bilang Supaya si Meme dan teman-temannya dihukum. Dihukum? Emangnya ada apa? Gara-gara si Memet, sepeda kita berdua rusak. Terus kita ditonjok lagi. Memet! Emang kelewatan lo ya. Pukulin orang, sepeda orang dirusakin. Pokoknya Memet, Udin, Ucup, Siti, gua hukum. Lo mesti nyalin yang namanya surat Al-Fil sebanyak 50 lembar. Kenapa? Hah? Kurang banyak? Ustadz, apa nggak bisa dikurangin? Kok banyak banget? Ya, gue kurangin ya. Nah, gue kurangin jadi 100 lembar.